Juda juda amchaio thangwi bank account tei ATM painani chaitok thani o police bai romjakha sikla khoroknwi. Patimung tini August talni 12 salmari phung diporni damchi tamani jorao Soilangta amchaio phaiwi bank account tei ATM painani bagwi kok biti surmani. Abo bai amchaini lukurokni khao mithikmung phaikha, paithago Soilangta thanao koktwma horkhe patima thaio phai sokphaikha police. Police patima thaio phaiwi sikla khoroknwino kok sipnikha tei thanao twlangwi thangkha. Manjrairokni bisingo khoroksa wngkha Khakulai Debbarma, nok Jompuijolao, tei khoroksa hwnkhe Sompot Koloi, nok Ompi Nagar amchaio. Borok tabuk Soilangta thanao chopjak tei borokno kok sipnijak police. Ani mung tamo? Ani mung tamo? Mung tamo, mung tamo? Ha? Ha tamo? Sompot Debbarma da? Koloi. Koloi. Para boro? Twidu. Twidu. Nwng oro boro phaimani? O, ang dol bai malai phaimani. Nge malai phaimani ke tam bui omage buino ATM card omage fraud khainai tongsa. Ang fraud khainai ya bole. Fraud khainai ke nwng oro ATM paina nai tongya da nwng? Buini bagwi phaimani jang. Buini phaimani na? Nge nwng sa government register tongni sa na biko proof da phunuk mana nwng government register ni? Borok sao fine, fund ni rang ni sao. Borok ano sanani fund ni rang ni sao ta. Borok through twi khe phai. Nini mung tamo? Sompot Koloi. Para boro? Polku. Boro? Polku. Polku bo jaga? Twidu. Twidu. Hingke nwng Twidu ni oro boro phaimani? Bui bai rohorjakmani, karna hinwi. O tangwi rohorjak? Nono hajira rwnai. Nwng tamni hajira rwnai? Nwng karna hinkhe hajira rwnai. Tam card? ATM card. ATM card. Gomai khe ATM card buini pai norok tam khai? Ang saimaya amo to. Hingke nwng to jephuru puila manjak phuru nwng sao nini government license tongo, tamo norok gaming khaio, hingke rang 5000, 10,000 rwi ondokhe ATM rok paio hinwi sao. Hingke tabuk khe nwng gosina tong kubui khe sadi. Ang bono phone khai swngpikha kaisa. Hingke bo sao wngya hinwi sao. Hingke nwng sab bai kau sa hinwi sao. Boro masa Soilengta malaimani bo bai kau sa. Wngya ama hai hinwi sao. Do acha kubui khe sala nwng, joto nwng yokna muchungo nwng kubui khe sadi, nwng tabuk khorok bwswkni thani nwng omo khe ATM card rok nwng omo khe pai nwng buino fraud khaikha sala, kubui khe sadi, nwng yokna muchungo hwnkhe. Paiya kho paimani kha. Nang dinwi rohorjagwi hwnkhe miya o ang bondhu bai kha conference khe kok sarkha. Ehe, chwng nini khobor nakha nwng agini simi nwng omo hai nwng samung khai tongo. Buini ATM card rok pai yakoi nwng bono 5000, 10,000 rok rwgwi yakoi nwng bongni ATM card bai nwng onek black money transaction khai yakoi nwng last o hwnkhe cyber crime rok bono romwi tlang tongo, omo hai kwbangma case tongo nini thani. Tako abo nwng kubui khe sadi nwng yokna muchungo hwnkhe. Nwng baireni phaidrop to bujikha, tang nwng khorok bwswk thani omo hai khe nwng ATM card paikha sadi. Paiya kho ang. Hwnkhe paiya kho hwnkhe nwng yang Ompi ni yang Soilengta bai khe sokphaikha sa nwng. Hwnkhe ang bondhu no phone khaiwi contact nai. Hwnkhe sabo phalnai hinwi nwng phaimani? Bondhu yango phalnai tongo. Ang contact nai kwmwi songo hinwi sao. O je phalnai sanai bung tamo? Bung maya. Bung maya. Hwnkhe nwng bung maya de nwng haino phai? Hwnkhe ang bondhu bai contact wng. Hwnkhe tak bo jaga rom tongkha nongno? Soilengta. Soilengta thana o. Nwng khe tamo bagwi phaimani tabuk thana o nono tangwi rom tubu? Ano bo baksa rom di phaikha, ang mane ATM card painani phaio bo. Hwnkhe ATM card painani phaikha hwnkhe ani mane ani yago ATM card painani phaimani hwnkhe ang to buino to swngna nangnai bwle ang ATM card paina phalna phano. Hwnkhe bo sao mane kunu wngya kunu wngya omo hai rok sao ta. Hwnkhe ang swngwi naikha kumuino. Kumuino swngwi naima pore ang himya bo wngla. Am hai hinwi sawi nai ang press no call khainai. Ang swngwi nainai, press no swngwi nainai hinwi nai, ang press no swngkha, swngma pore ano jaga di rohorkha. O rom tongkha ta? Iya, rom. Hai. Hinkhe ATM card khe nwng ulo phalnai hinwi gosimani puila? Mane, buino swngwi nai jodi mane wngkha buibo phalkha hwnkhe angbo phalnai. Bo bai mane bwswk khe phalnai rok hinwi kok wnglaikha? O ano 7000. 7000 hinwi sao ta na? Obo wngkha bo bank ni ATM? Ani wngkha ta IDFC. No ATM na? 7000 rinai sao na? Hwnkhe tei maso maso bwswk rinai sa? Mane maso ya. 2 sapta ni bagwi nanai hinwi sao. 2 sapta ni bagwi? Hwnkhe oboni pore teisa nini ATM back khe rinai nono tei na, tei back khe riya? Back khe rinai. Teisa back khe rinai sao na? Hwnkhe bo je fraud samung khai tongo, abo nwng sa saiman? Ang saimanya, ang saimanya bagwi no to ang reporter no call khai ma swngkha. Tana. Hwnkhe tabuk khe bini logi logi tang nono romwi twi phika tana. Nini bumung khe tamo? Ani bumung khe Khaklai Debbarma. Hwnkhe nini babuni bumung khe? Budai Debbarma. Para khe boro? Ani para khe Jompuijala, ang tongmani khe Samno o. Samno boro tong? Samno Amtoli o. Amtoli o. Amtoli samno ro tong? Ha? Bwkrang nogo. Bwkrang nogo tong na. Hwnkhe tabuk norok bo thana o? Samno thana o. Samno thana na Solengta thana? Oi, sorry. Solengta thana o. Solengta thana. Hwnkhe nwng bono phalya kuno bwle ATM na? Ang phalya pa, ang mane reporter no swngman pore se, reporter no swngman pore se ang phalnai phalya. Bo jodi phalya kha, ang bo jodi phalkha kha, ang phalnai, bo jodi phalya kha, phalya. Ang hai da. Duacha kaisa kubui khe kaisa kok sala do. Kubui khe kaisa jodi tabuk to kheno khoroknwi rom tukha do. Kaisa kubui khe sari nwng bono bo jaga malai sadi. Nwng bono. Solengta bazar malai. Solengta bazar bai khe malai khe nwng bono bai khe sini kha simi. Ang bono sinimani hwnkhe ani bondhu ni through tei kha. Mane ani bondhu bai Jompuijala ni ta. Ani bondhu bai bo malaijak, bo bai khe ani contact number mankha saimanya, ani contact number manwi ano call khaikha. Ang omo hai omo hai phone asi. Hwnkhe er pore bo ano nini account phaldi, phaldi, phaldi hinwi request khaisukha. Hwnkhe khaimani pore ang to mangni maktham no phano ma swngnai bwle. Saimanya ba. Tamni bagwi hwnkhe emni fraud rok bo choli tongo hinwi khwnao. Hwnkhe khwnamani pore ang kumui no swngwi naikha ta. Kumui no swngmani pore kumui sao, "Ei, obo wngya, ulo romjagwi rok phano mano." Hwnkhe ang uansukha, ani dol masa sinijak tongo, press reporter, bono ang swngwi naigrana. Bono swngma pore bo jodi phalkha hwnkhe ang phalnai. Amo hai hinwi ang press no call khaikha ta. Hwnkhe jodi no nwng kunu press no call khaiyawi jodi no phalnai khe nwng bono 7000 khe phaldi kamo ta. Mane ang call khaiya sara se phalya ta. Buino swngya sara se phalya. Hwnkhe bo to sao do. Bo to yango contact khai phai hwnwi sao do. Hwnkhe bo yango nwng bai de contact khai phai? Mane call khaimani hwnkha khe ano call khai phai bo. Bo nono call khai phaio na? Hwnkhe bo to thajing sao do, yango painai omo hai phalnai kwbangma tongo ATM card. O din sao. Hwnkhe nono jokhon call khai phaio hwnkhe nwng da sa bono yango kwbangma omo hai ATM card rok phalnai tongo hinwi nwng da sa? Ang saya. Ang saya. Mane bo ani yago painai hinwi sao, hwnkhe ang saka, bui jodi phalkha hwnkhe ang phalnai, bui phalya hwnkhe ang phalya. Bola tang nini bwsang sai tong bwla sa? Tamo hinwi? Ang yango call khai phaimani yango kwbang phalnai tongo hinwi se ang yango bini yang phaio hinwi Solengta o. Amo haiya. Ang am bagwi no buino buino swngwi naikha, tini am bagwi no ang thiyani bagwi press no bo swngkha ang. O nini bumung tamo sakha mo nwng? Khaklai Debbarma. Nini babuni bumung khe? Budrai Debbarma. Hwnkhe nwng para hwnkhe? Jompuijala. Jompuijala na.